tere tulemast vaatama ja kuulama teist osa Uusmaa ärikinnisvara podcastil. Meiega on taaskord liitunud Fred Linnukütt. Tere, Fred! Tere! Kes räägib seekord meile Stock Office'ist ja Loft Office'ist. Teil on mingi vahe, kindlasti. Saad sa äkki alustada sellest, et mis asi on Stock Office, mis asi on Loft Office? Selle peal on kindlasti väga palju olnud sellist poleemikat, et mis on nagu see õige vastus? Jaa, Stock Office, mõlemad on nagu, Loft Office kui googeldada, siis tuleb välja, et on selline kontor, ladu, kõik ühes koos, sõike natuke tööstuslik ruum, mis on tehtud niisuguseks kenaks. Et see on see, kui sa nagu Google'ist vaatad, nii kui see Loft Office peaks välja nägema. Yeah. Stock Office, kui tükene sõna iseenesest, on tegelikult ühe Eesti ärimehe välja mõeldud, kasutusele võetud. Ta küll kahjuks ei patenteerinud seda sõna ära, aga nüüd terve turg kasutab. Ehk et sõna on tulnud lihtsalt ühe mehe peast. Vaata, kui hästi levinud on. Väga hästi on levinud, see on väga hästi omaks võetud. Ja nüüd on Stock Office ja Loft Office. Mm-hmm. Ehk et kui me püüame neid asju kuidagi nagu defineerida, mis asja on Stock Office, siis Stock Office, ütleme, on selline, kus sul on müügesindus, sul on seal kontori osa. Yeah. Kontorit võib olla seal kas siis üks korrust või kaks korrust ja taga on ladu. Ehk et sul on nagu kogu äri, on nagu ühes kohas. Mm-hmm. Eks, kõige paremal juhul on ta selliselt, kus sul on kliendi ala nii-öelda ka autode parkimine maja ees. Seda see mees, kes selle sõna välja mõtles, selle maja ehitas, kus kliendi parkla on nagu maja ees, et rekkad sinna ei tulegi üldse ja rekkad tulevad maja tagant. Kaubalaadimine toimub maja tagant. Ja täna on üksid hooned nagu ümber linna nagu küll ehitatud ja need on nagu Stock Office'id ehk. Et ja Loft Office ja Stock Office vahe on nagu selles, et Stock Office'il on müügisaali ja lao vahel on vahel sein. Väga jämedalt. Okay. Väga jämedalt okay. On see niimoodi. Aga Loft Office on selline, kus on nagu kõik avatud, on kontor on avatud koos laoga, müügisaaliga, kõik jookseb nagu niimoodi kokku. Mm-hmm. Et, sellise toote võttis, või selle nimetus oma tootele võttis kasutusele Tallinnas üks arendajaks. Yeah. Siis suur sõjamel arendas siis selle Loft Office'i. Ja no sealt selle põhjal ma seda oskan nagu seletada, et nagu teisi sellised analoogseid tooteid ei tea, et oleks ülemus Stock Office, mis on tehtud. Aga kui võtta kokku, et kui suur nõudlus nende vastu on olnud siis erinevates piirkondades, ma tean, et no Stock Office, või no vahet ei ole kummast me räägime, kas Loft või Stock Office, et on olemas siis Mustamäel mitmed arendused, on Lasnamäel, et kas kuskil piirkonnas on nagu rohkem ehitatud sellist lahendust või? Tartu maantel on Mõigu Tehnopark ja Tartu maantel suund ka Peetri alevik. Paremal pool on Peetri, vasakul pool on ka Peetri alevik olla käib, aga Mõigu Tehnopark, et seal on neid kõige rohkem nagu siis ütleme niimoodi kimpu kokku heidetud, et neid on seal ka igas suuruses. Mis need umbkaudsed suurused neil jäävad? Ütleme, kogu boksi suurus on selline paarsada ruutu, võib-olla isegi natuke väiksem, 150. Ja ta jaguneb selliselt, et sul on umbes, ütleme 200 ruutu, siis sul on kuskil 160-150 on ladu ja ees on siis selline 35 kontorit, müügisaali teist korrust 35. Mm-hmm. Ta on midagi sellist. 250 kogu suurus. Et ta sellised suurused on. Mm-hmm. Ja nüüd ma ise mõtlesin, et kus kohast lõpeb ära see, et sul on Stock Office või sul on ladu ja müügiesindus. See on niisugune ka. See on sõnade mäng, eks? Mingid reeglid ei ole, aga lihtsalt no täna näiteks meil tuli sisse objekt, mida siis omanik pakkus kui Stock Office üle 800 ruudu, 880 ruutu. Aga ütleme nii, et see maagiline piir ongi umbes seal, et edasi on tegelikult juba logistika keskus, et seal muutuvad nõudmised ja kõik see,
mismoodi seda üldse üles ehitada, et ladu ehitatakse, targalt ehitatakse seest välja arvestades. Lauriiulid, see tähendab seest välja projekteerimist, et seda arvestatakse kõrgust, lauriiulite vahet ja nii edasi. Stock office'is seda on nagu pole võib-olla nii palju tarvis tähele panna. Ja see laomõõtmed ei ole nagu, ei pea arvestama nii kui nende lauriiulitega. Ja loomulikult on hinnakassid erinevad, et mõni küsib siin kolmekordset hinda võrreldes laopinnaga. See on kinnisvaras üks olulisemad asju on asukoht. Ja kolm asja asukoht. Ja seal tuleb ka hind. Et, me võtame ringte ääres, anti siin alles välja terve suur hoone uus maja täiesti. Ja läks siin, ütleme, 4,5–5 euro vahel oli see hind. Ja me räägime täna Stock Office'i pinnast täiesti uuest. Ja nüüd, kui me nüüd selle maja piltlikult öeldes nihutame linna poole, näiteks siin Peetris viimane projekt, millega mina praegu ka tegelen, see on 7,5 eurot ruut. Boksid on väiksemad, keskmine üürihind tuleb 1450 eurot umbes, 1500 on keskmine üürihind. Kui sa selle nihutad nüüd täitsa linna sisse, siis see on juba ainukene euro kõrgem hind. Yeah. Kui ta paned sellise asja kadaka teele, siis ta muutub juba loft office, siis ta võetakse kaubanduspinde rohkem ja ladu vähem. Ja seal on juba hinnatase on tükene 10 ja isegi üle selle. Aga kuidas nende vastu nõudlus on seal juba täidetud kõik või? Esimese korruse pinnad, on nüüd on hakatud tegema ka kahekordselt, sest ladu teisele korrusele mini laod ja kontor sinna samasse. Aga need, kellel on tarvis esinduspinda ja neid, et nende järgi on nõudus olemas, Stock Office'ite järgi on nõudus olemas, lihtsalt nende puhul võib olema asukoht, see hea. Et kui te ehitada kuskile sisekvartalisse, siis nad nii kiiresti ei lähe. Linnas sees Mustamäel, seal nagu palju valida ei ole ja kui keegi kuskil ehitab, siis igal juhul nad lähevad. Aga lihtsalt nende puhul on nähtavuse asukoht on oluline. Ja lepingupikkused neil jäävad. No arvestame seda, et meil oli siin eri olukord. Inimesed ei saanud väga palju tööl käia. Kas neil oli üürihindade langetus? Küsin selle esimesena ära. Ja kas neil tehti lepingu muudatus siis selle lepingu pikkuse suhtes? See küsimus on praegu kahte asja. Üks asja on see, et kui me räägime uuest nii-öelda Stock Office pinnast, siis seal on minimaalselt 3-aastane leping ja sealt nagu vastu enam ei tulda, nagu lühemaks ei tehta, kui me räägime uus arendusest. See lihtsalt nii on. See sõltub sellest, miks see nii on sellepärast, et seal on pank on rahastaja ja tahavad saada kindlalt rahavoogu ja kui täna varem oli alla 5 ei tehtud, siis täna nagu kõik on juba natuke pehmemaks läinud, alla 3 ei tehta. Nüüd kui sa küsid seda, et üks täiendus veel selle asjale on see, et kinnisvaras ju tekib nii-öelda rahavoo toode sellest, kui pikad on lepingud peal, ehk et kui sul on tähtajalised lepingud, siis sul tekib toove, mida sa saab müüa investoritele ja investorid vaatavad lepingu pikkust. See on ka üks nüanss, miks need ei tehta alla 3 aastat pank ja nii-öelda vaade tulevik. Aga kui sa küsid, et mis sai siis, kui kriis tuli ja ühes uued Stock Office'i pinnad, et mis nende klientidega tehti. Lähenemisi, nende uute pindade puhul lähenemisi väga erinevaid ei olnud. Esimese sellise kriisi paugu peale oli see osadel üürileandjatel, et nad olid valmis päeva pealt selle üürnikuga lepingu ära lõpetama, et sisuliselt põtmed lauale, et kui sul ei sobi, kui sa hakkama ei saa, sul puhvrit ei ole, siis noh, meil ei ole midagi rääkida, siis üürnikud ei tahtnud ära minna. Sellepärast, et nad olid üsna alles kolindeine ja see ei puuduta mitte, ma ei räägi ühe projekti põhiselt, vaid mitut projekti nagu linnas. Üürnikud ei tahtnud ära minna, sest pinnad on tegelikult head ja nad kasutasid, ütleme siis,
võib-olla isegi alatud seda olukorda ära, et oma üürhinda alla saada. Aga kui kellelgi oli nagu päris tõsiselt nagu oli häda ja kadusidki tarnil lepingud ja mis iganes põhjustel raha voogliks nii maha, et siis tehti tasaarveldusi tagatisraha arvelt selle mõne kuu jooksul. Ja nüüd sügiseks need tagatisrahad tagasi maksud või siis need makstakse tagasi. Ja. Kas praegu ongi aktiivsemaks läinud siis Stock Office'i turg ka? Et otsivad kliendid rohkem praegu ja... Ma ei saa öelda, et ta nagu on aktiivsemaks läinud. See sõltub hästi palju sellest tootest, mida nagu pakutakse ja üüri hinnast ja asukohast. Et meil ei ole tegelikult väga mõnusaid asju nagu pakkuda Tallinna linnas. Kas meil ei ole krunte selle jaoks või mis see põhjus oli? Krunte ei ole, jah. Või siis on kinnistatud hinnad nii kallid, et teha sinna Stock Office peale ja siis oodatakse kas siis ühte suurt või bürood või kuna ärimaa ja annab erinevad võimalused linnas sees. Et. Aga see nõudlus on olnud läbi aja nagu suhteliselt ühtlane. Ma pigem nagu märkan seda, et kui ehitatakse, nagu täna meil on see üks projekt, mida ma müün, on ja siin Peetri külas või Peetri olevikus, siis nõudlus on pigem selliste väikeste bokside peale, ehk kus sul ongi selline võib-olla alles 100 ruudu ladu, 35 esimest korrust, 35 teist korrust, võib-olla natukene suurem, 100 ladu, 45, et selliste asjade järgi on nagu nõudlus. Ja sest, et see projekt konkreetselt on, meil on täna ta 2 kuud töös olnud, praegu müüd kerkivad, see on sisuliselt, ta on 6 boksiga ja ta on täis. Seal on üürilepingud, on osaliselt on sõlmitud ja suurem enamus on neist broneeritud, ehk et mul on praegu siin üks vaba boks pakkuda. Et, samas, nõudlus on ikkagi jätkuvalt olemas, isegi selliste 350 ruutu lao ja plus siis juurde esindust selliste järgi, aga tahetakse rohkem nähtavust saada. Mm-hmm. Et see on see võtmesõna. Ja nii kui sul on see nähtava koha peal, siis tulevad ka kliendid. Ehk et see nõudlus on nagu nii kogu aeg olemas selliste pindade järgi. Et see ei kao nagu kuskil. Tahetakse tulla vanade pindade pealt ära, uutemate peale, tulla ka konkurentidele lähemale, et sest konkurents tekitab sünergiat. Ja vaadatakse väga, mida teised nagu sama kategooria ettevõtted teevad, et kuhu need kolivad, seda jälgitakse. Nõudlus on olemas nende järgi igal juhul. Väga tore kuulda, et turg on aktiivne ja kui... Mõni arendaja sattus kuulama praegu, siis kindlasti võib saata Fredile sobivaid arendusprojekte, krunte, kinnistuid, kuhu siis on võimalik ehitada sellised Stock Office tüüpi lahendusega äripinnad ja tänan saatesse tulemast!